الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه. ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. أرسله الله تعالى بالحق بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. أما بعد، فقد قال الله تعالى: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فويل للمصلين الذين هم عن صلاتهم ساهون. الذين هم يراءون ويمنعون الماعون. وعن جابر رضي الله تعالى عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: بين الكفر والإيمان ترك الصلاة. أو كما قال عليه الصلاة والسلام. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم ألهمنا رشدنا وأعذنا من شرور أنفسنا. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. آمين يا رب العالمين. Alhamdulillah, Allar cúkuriya ze Allah Rabbul Alamin añára bekkúnore dinor doulot nosib goijjé, Islam doulot nosib goijjé, ze Allah Rabbul Alamin añára bekkúnore Adomor aulade Adom banaiyé, ze Allah Rabbul Alamin añára bekkúnore Acroful makhlukat banaiyé, ze Allah Rabbul Alamin añára bekkúnore musolmanor góror mazé foida goijjé, ze Allah añárare toufik diyé añára zubanottú biccácor sáñte, yekinor sáñte ekrar goríbolla, La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Ze Allah Rabbul Alamin añára bekkúnore Rasulullah sallallahu alaihi wasallamor ummot banaiyé. Allar nobir ummot bonibálla, ahéri nobi Muhammad sallallahu alaihi wasallamor ummot bonibálla agor agor ambiyaye keram ókkole arzu goijjíl, Allah more nobi no banai, ahéri nobir ummot bano, endilla hoiyóre. Añára endilla fozilot wala ummot. Agor agor zomanar maincé oinno oinno nobir ummot ókkole házar házar bosór boc faito. Házar házar boc faito ítara, cóto cóto bosór boc faito. Boc fai baade yó ítarallá endilla mouka no accíl de Allattún ajor hásol gorónor zendilla añárálla asé. Mesalor touror uore, Allah Rabbul Alamin añárálla endilla endilla hodún mouka raikké de, ziín házar házar bosórottún aró bicí. For example, muúntu Romzan aiyér, Romzanor mazé ekkán rait asé, ziyánoré Lailatul Kodor buli hoó za. E Lailatul Kodoror ek raitor ebadot 1000 macóttun aró bicí. Lailatul Kodri khairum min alfi shahr. 1000 macóttun aró bicí. 1000 mac añára zodi ek raitor mazé ebadot goijjí de óile, eklasor sáñte, yekinor sáñte, añárar tamam fisali guná maf ói zaibogói. Endilla añára de asé 1000 rait namazor mazé tíaiyóre ebadot goijjé de, 1000 mac namazor mazé tíaiyóre ebadot goijjé de, endilla añára ajor faiyum. E ajor iín oinno oinno ummotolla no accíl. Sirif ummote Muhammad sallallahu alaihi wasallamor. Étolla báiyain ól, hár woktór mazé Allar cúkuror ikká saiyum añára, hár thaimor mazé Allar ikká sai saiyóre añára Allar niyamotor ikká sai sai Allar cúkur adai goijjum. Fottí boyanor age añára cúkuriyar hotá hoói de kiyólla? Cúkuriyar hotá hoó za de, honó ekkán amol Allar nobir durud, Allar cúkuriya zodi no gorédde óile, yián kabile kobul no. Allar nobir uore durud no forédde óile, yián de asé asman edde zominor mazé lotki táke. Allar hamdó sona no goríyore zodi honó boyan cúru goijjé de óile, Allar cúkur no goríyore zodi honó boyan cúru goijjé de óile, e boyan ibálla de asé asmanor doroza kúla no za. Allar nobi ecára goijjé de añáráre. Te étolla hár woktór mazé, hár boyanor mazé añárar nobi yó foóila cúruttu Allar cúkuriya adai goittó. Alhamdulillah, nahmaduhu wa nasta'inuhu, en hoiyóre cúkur adai goittó. Alhamdulillah mani tamam taarif Allalla, biyaramor mazé, ocántir mazé, ferecanir mazé, musibotor mazé, hár woktór mazé Allar cúkuriya, Allar taarif. Te étolla añára yó Allar cúkur guzar bonda bonibálla kucíc goijjum. Allah Rabbul Alamin añára bekkúnore toufik nosib gorouk. Tinnúa ayat telawot goijjí, e sura ibá cótor mazé 99 zone zani añára. Sura ibár nam ki ze? فويل للمصلين الذين هم عن صلاتهم ساهون الذين هم يراءون ويمنعون الماعون. Saide hone hone hoi faro? Sura ibár nam ki? أرأيت الذي يكذب بالدين. Ji, Suratul Maun. Suratul Maun. E Suratul Maun ibá añára bekkúne zani. Fottí zone zani añára. No zani de bicí hom. Suratul Maunor ahírittu tinnúa ayat telawot goijjí. Allah Rabbul Alamin e ayat inor mazé formadde, فويل للمصلين. Namazi ókkol borbad ói giyói. Eé? Keén hotá, namazi ókkol borbad ói zagói? Eén uggúa hotá asé néki? Forottú juab der. الذين هم عن صلاتهم ساهون. Zará namazoré héckara goré, zará namazoré héckarar sañte foré, fissá félai félaiyoré foré, duniyawi ham muúntu foilla mottor, hammán agottú goré, namazsán fisóttu foré. Meheman aiccé góror mazé, ó namazor wokto óiye, muazzine dawot der. حي على الصلاة. Aiyó namazor ikká. حي على الفلاح. Aiyó kamiyabir ikká. Eén hoi dhak der. Meheman góror mazé aiccé, yátoba fúañijja fúañijjar fúañti boiccé, yátoba honókkan mojlisor mazé boiccé, ite hoódde ki agottú mehemannún bidai gorí, agottú hammán gorí, agottú de asé, fúañijja fúañijjar fúañti gom mari, ahírittú fori diyum deri. E yíanoré hoóde namazoré eckara gorón, sahún, namazoré eckara goróya. Zará namazoré héckara goré, itará de asé borbad ói giyói, Allaye formadde. Namaz noforóyar hotá duré. Namaz foré, kintu héckarar sañte foré de. Namazoré fissá félai félai foré. Ek wokto thík mozin foillé, dui wokto noforé. Dui wokto foillé yó thaim mozin noforé. Namazoré eckara goróya, sahún, eckara goróya namazoré. Namazoré de asé mazak buli thároya, wokto mozin noforiyóre nizor mon zokka foróya, endilla manúic iín Allaye formadde borbad ói giyói. Ó báiyain ól, bóinain ól, Ze maincé nomazoré no foré, tarár ki hálot óibo? Jahannomi ókkol jahannomot zai baade ítarattún fíricta ókkole foóila súal goríbou de, "ما سلككم في سقر؟" Tuáñra Sakor, yáni jahannamor mazé kiyólla óiyo de, hon wajár zoriya jahannamor mazé foóñiccó de? "قالوا لم نك من المصلين." Ítara juab dibou de, añára nomaz no foittám, benamazi accílam. Nomaz no foittám de étolla añárar hálot aijja endilla de, jahannamor mazé foóñici giyé de. Nomaz no foille fakka manúic íba jahannomi. Eçé honó súal nái. Allar Kuranor ayat mozin, jahannomi ókkole foóila juab ziyán dibou, foóila súalor juab jahannamor mazé fíricta ókkole fusár goríbou de, hotá hoibou de eçé, foóila súal fíricta ókkole fusár goríbou, "ما سلككم في سقر؟" Hon amole tuáñrare de asé jahannamot ainné de? "قالوا لم نك من المصلين." Ítara hoibou de, añára nomaz no foittám. Musolli no accílam añára duniyar mazé. Nomazoré eckára goittám, nomaz thaim mozin no fori. Tóile Allaye Suratul Maunor mazé formaiyé de, zará nomazoré eckára goré, thaim mozin no foré, wokto mozin no foré, duniyawi hamoré muúntu raké, nomazoré fisóttu raké, endilla manúic ziín asé, iín de asé, borbad ói zogói, hálak ói zogói. Wail, hálak ók manúic innín. Allaye hálakor dua gorér, hálakor hotá hoór, borbador hotá hoór. Lekin añárattú aijjó biccác no aiyér, yakin no aiyér. Añára imandar, nizoré nize imanor dabi gorí, musolman hoi nizoré nize. Ó bái, tuáñttú iman asé né? En hoilé mottor bekkúne hoibó de, añáttu iman asé. Imanor foóila corto nomaz. Buniyad, Islamor buniyador, tuñí iman anonor baade ze amollan tuáñr uore foroz ó, yían óilde nomaz. Tuáñttú yían asé né bái? Óile mottor sokká bon gorí félaibo, mukkán bon ói zaiboi. Kiyólla? Dui wokto foille tin wokto no forer, tin wokto foille sair wokto no forer, sair wokto foille ar ek wokto bad diye. Nomazoré eckára goijjé, nomazoré mozak goijjé, nomazoré de asé behurmoti goijjé, nomazoré eckára goijjé de étolla manúic íbattú juab no neele. Étolla manúic ínoré Allaye hoódde, "ويل للمصلين، ويل", borbadi manúic óinolla, zará nomazoré eckára goré. Étolla báiyain ól, nize zodi imanor dabidar ói de óile nomazoré kayem raká foribó. Hár woktor mazé, Kuranor mazé zedún hókum ahkam ókkol asé, Allaye zedún añáráre hókum diye ham goríbolla, Allar gulami goríbolla, eçé bekkúnottún aró ze amollanor hókum diye yían óilde, as-salah, nomaz, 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 nomazor hókum diye de. Étolla nomaz kayem goríbolla kucíc goijjóm. Tirmizi Córifor rewayot, 2618 nombor hádis, 2618. Jabir ibni Abdullah radiyallahu ta'ala anhu e rewayot gorér. Rasulullah sallallahu alaihi wasallame formar, "بين الكفر والإيمان ترك الصلاة." Kufur edde imanor mazé ze dheballan asé, zekkán forda asé, e forda yíanor nam óilde nomaz. Kufur edde imanor dormiyanor mazé zekkán dhebal asé, e dhebal yíanor nam óilde nomaz. Dhebal yían zodi far goijjó de óile, kufurir ikká zaiyó de óile, tuáñrttu iman asé, mazóttu ekkán dhebal, eçé hottú kufuri. Tuñí zodi dheballan bad de félaiyó, báñgi félaiyó, en hoódde óile tuñí kufuror hátaror mazé eré foóñiccó goi. Nomaz no foró óile mottor. Oinno hádisor mazé aiccé, Nasai Córifor 646, 646 nombor hádis. Abdullah ibni Buraida radiyallahu ta'ala anhu e rewayot gorér. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, Allar nobi sallallahu alaihi wasallam e formar, "إن العهد الذي بيننا وبينهم الصلاة." Añára edde tarár dormiyanor mazé, yáni musolman edde kaforor dormiyanor mazé zekkán fásala asé, zekkán dhebal asé, dhebal yíanor nam nomaz. "فمن تركها", ze nomaz eri diye, "فقد كفر", manúic íbaye kufuri goijjé. Sóiyi direct kúla kúla alfaz loiyóre Allar nobiye formaiyé de. Icároton edde no, kúli kúli óre formaiyé de. "فمن تركها", ze niki nomazoré eri diye, "فقد كفر", manúic íbaye kufuri goijjé, manúic íba kufuror hát mazé zaiyóre foóñiccé goi. Ó báiyain ól, duniyar zoto ham goríba goró, zoto biznes goríba goró, zoto dhoóñr manúic boniba bono, zoto tuñí de asé elómdar boniba bono, zoto moloi boniba bono, zoto mastor boniba bono, nomaz nái, tuáñr bútore din nái, dórmo nái. Tuáñr bútore dórmo nái, tuáñr bútore din nái. Namazore kayem goríbolla kucíc goijjóm. Namazore de asé wokto mozin foríbolla kucíc goijjóm. Namazore de asé, Allar nobiye zendilla gorí cíkaiye, añára de asé endilla gorí cíkiyóre foríbolla kucíc goijjóm. Moóntu Ramzan ekkán aiyér. Ramzanolla añára ki toiyari gorír? Sáhabaye keram ókkole, tabiin ókkole formadde, Modina Córifor mazé zettór mazé Cábanor mac gólito, oinno oinno sáhabaye keram ókkolore bar goríbolla wokto no zaito. Itará toiyari goitto Ramzanolla. Ki ki amol goríbo de, en borkoitta mac moóntu aiyér, Ramzanor toiyari goitto. Kuran foitto, raitta uçíyore de asé Allattú magito, "اللهم بلغنا رمضان." Allah, añárare de asé sóhi salamotor sáñte Ramzan foijjonto foóñsai de. Añára de asé Ramzanor mazé foóñsiyore tuáñr ebadot gorí faribálla. Endilla solofe salihinor amol accíl de hondilla, itará Cában mac ailé mottor bicí bicí telawot goitto. Kiyólla? Ramzanor toiyari. Ramzanor mazé tíyaiyore namaz foribálla. Ramzanor toiyari goitto itará. Añára moóntu incállah sármer program ziín óibo, edde haftat lóti iín bekkún Ramzanor babot óibo. Incállah aijja ibá ahéri. Edde haftat lóti ze program mun óibo incállah bekkún de asé Ramzanor babot óibo. Toóu hoitám sailam de itará namazor toiyari goitto, itará de asé Kuranore redi goitto, itará de asé sodkare redi goitto, sodkare jahiz goitto Ramzanolla. Ó báiyain ól, añára aijjó zodi namaz sáno cúndor gorí fori no zaní dóile, bibinno báiyain ól, itará de asé ham hozzor mazé táke, bidecór mazé, diutir mazé táke, cúndor gorí thaim mozin de asé, imamor fisóttu tíyaiyóre de asé, tarabir namaz adai gorí no fare, góror mazé fora fore. Duwá sura zodi tuñí cúndor gorí fori no zano dóile, Suratul Fatihar mazé zodi tuáñttu golot óiye dóile, tuáñr namaz sunor né bái, ó boin, tuáñr namaz sunor né? Toiyari goró Ramzanor. Namazore thík goró. Age adot accíl namaz eri dibar, namazore eri no diyó báiyain. Namaz eri diyó hoilé tuñí kufuror hátaror mazé foribá. Namazore eri diyó hoilé tuñí kaferor hátaror mazé zaiyóre foribá. Ze niki zani úni namazore eri diyé, íte kufuri goijjé, en hoódde hádisor mazé. Nasai Córifor hádis, 646, 646 nombor hádis. فمن تركها فقد كفر, ze niki namazore eri diyé, íte kufurir hátaror mazé zaiyóre foóñiccé goi, en hoódde. Bukári Córifor rewayot, 757. Namazore kiyólla zaniyóre fora foredde añárattú? Namazore zodi no zaniyóre ene dhúllor dhallor mariyóre zaigói dóile, añárar namaze añárare de asé basar no basaibó kiyamotor din. Allaye añárar muk sai maribó. Namazore cíkiyóre, zaniyóre, cúndor gorí tortibor sáñte, zendilla nobiye foijjé, zendilla sáhabaye keram ókkole foijjé, endilla gorí fora foribó, zana foribó. Are añí eggúa musolman, musolmanor foóila thúnir nam iman, imanor baade dusára thúnir nam ki? Namaz. Dusára foundeconor nam ki? Namaz. E namaz sán zodi añí no zani de, añí hondilla musolman? Nizoré nizottú uggúa fusár gorí saiyó, ainar muúntu rakíyoré, mui uggúa hondilla musolman, namaz sán no zanom, 10 sura no zanom, fañs rakát fañs niyot namaz foribólla 10 sura no zanom. Endilla ódde óile nizottú nizoré uggúa sual goijjó na, córom lagibó. Córom laga foribó, namazoré zodi no zanidde óile. Dhúllor dhallor mari giyé goi, e namaz iíne honódin ham no dibó tuáñre. Hádisor mazé aiccé, Bukári Córifor rewayot, 757, 757 nombor hádis. Abu Huraira rodiyallahu ta'ala anhu e rewayot gorér. أن رسول الله صلى الله عليه وسلم دخل المسجد. Rosul sallallahu alaihi wasallam eddin mosjidor mazé goillé. فدخل رجل فصلى. Ar uggúa manúic mosjidor mazé goliyóre namazor mazé tíyaiyé, namaz foijjé. فسلم على النبي صلى الله عليه وسلم. Namaz fori baade e sahabi bái Allar nobir hañsé aiyóre salam diyé. فرد وقال: صل فإنك لم تصل. Rosul sallallahu alaihi wasallam hoódde, wasallam e juab diyóre hoódde, ارجع, amotto wafes za. فصل فإنك لم تصل. Namaz for goi amotto, tui namaz no foros. Hé? Ehón foijjé de Allar nobir muúntu. Uggúa sahabiye Allar nobir muúntu namaz foijjé. Namaz fori baade Allar nobire aiyóre salam diyé, Allar nobiye hoódde, وعليكم السلام, za amotto namaz for goi, tui namaz no foros. Toh Rosul sallallahu alaihi wasallamor hotá mozin, فرجع يصلي كما صلى. Yar age zendilla namaz foijjíl foóila bar, endilla ódde manúic íbaye namaz foijjé. ثم جاء فسلم على النبي. Yar baade amotto Allar nobir hañsé aiyóre de asé namazor, Allar nobir hañsé aiyóre salam diyé. Rosul sallallahu alaihi wasallame salamor juab diyé, salamor juab di baade hoódde, ارجع ارجع فصل فإنك لم تصل, amottá za, nomás for goi, tui de asé nomás no foros, dui mottá ói gela. Ebe amottá zaiyé nomás foribálla. Óde óde agor dóil zendilla nomás foijjíl, endilla nomás fori aiyóre Rosul sallallahu alaihi wasallamore salam diyé. Rosul sallallahu alaihi wasallame salamor juab diyé. Allar nobi hoódde, ارجع فصل فإنك لم تصل ثلاثا. Rosul sallallahu alaihi wasallame tesara bar nomás fori baade Allar nobi zettót dubara de feçar, tin baror mazé íbaye hoódde, فقال والذي بعثك بالحق ما أحسن غيره فعلمني. Ya Rosulallah, Allar kosom, ze Allaye tuáñre de asé hókkor sáñte nobi banaiyóre foóñsaiye, aññí de asé yáttu aró behétor torika loiyóre nomás fori no zaní. More ekká cíkai do. فعلمني, more ekká cíkai do. قال النبي صلى الله عليه وسلم, Allar nobi sallallahu alaihi wasallame formar, إذا قمت إلى الصلاة فكبر. Tuñí zettót mazé nomazolla tíyaiba, foóila cúruttu takbire tahrima foró. Foóila cúruttu ki foró? Takbire tahrima. Takbire tahrima mani ki ó bái? Takbire tahrima mani tuñí nomazor mazé aiccó, uzu gorí tíyaiyó, keblar ikká muk óiyoré, Allahu Akbar hoiyóre niyot bainnó, duniyar tamam sinta báfona nizolla háram gorí felon. Ibáre hoóde takbire tahrima. Takbire tahrimar illot ódde ennán, wajhe tasmiya ódde ennán. Aññí nomazor niyot bainnúm foóila cúruttu Allahu Akbar, Allah duniyar tamam bekkúnottún aró Allah dhoóñr. Zedún duniya akérator mazé jinis asé, bekkúnottún aró dhoóñr óilde Allah. E Allar muúntu tíyai de Allahu Akbar, Allah baade honó mabud nái, Allah bekkúnottún aró boro. Eibá hoibár fúañti fúañti duniyar tamam jinis añára de asé nizor uore háram gorí felon. Nizor bebca, nizor bizines, nizor femili, nizor górwala, nizor de asé hána fina, bekkúnor sintare nizor uore háram goríyoré sirif Allar muúntu tíyan, Allahu Akbar hoiyóre takbire tahrima foró. Te Allar nobiye manúic ibáre hoódde, tui zettót mazé nomazor ikká aibi, nomazolla erada goríbi, cúruttún de asé فكبر, takbire tahrima foris. Yar baade, ثم اقرأ ما تيسر معك من القرآن. Yar baade tui tottú ziín asan ó, asanor sáñte tottú ziín aiyé, iín telawot goríbi. Oinno oinno hádisor mazé Abu Bakr Siddik rodiyallahu taala anhure Allar nobiye cíkaiye takbire tahrima baade uggúa duaul istiftah. Duaul istiftah sódhoilla na háñdhoilla asé? Hádisor mazé háñdhoilla wared óiye. Lekin añárar decór mazé zibá añára bicí asanir sáñte cíkki, íba óilde sana. سبحانك اللهم وبحمدك وتبارك اسمك وتعالى جدك ولا إله غيرك. Takbire tahrima fori baade. Yar baade taawud edde tasmiyar sáñte sura Fatiha telawot gorón. Yar baade oinno uggúa sura milon. Yián de asé Allar nobiye manúic ibáre cíkka der. Tui zettót mazé nomazor mazé tíyabi, takbir hoi baade, sana hoi baade, ya kerat fora cúru gor. ثم اقرأ ما تيسر من القرآن. Asanir sáñte tuáñttú ziín asan, muckil muckil gún no. Fañssúa sura yad asé, ar uggúa sura ekkina ekkana baze, baze de íba no foriba. Asan zibá, tuáñttú bicí sóhi zibá, foitté bicí asan, íba foriba de nomazor mazé. Muckil gún no. ما تيسر من القرآن, zibá de asé, asan asé íba. ثم اركع, Allar nobiye manúic ibáre hoódde yar baade rukut zabi. ثم اركع حتى تطمئن راكعا. Rukut zai baade itminanor sáñte ruku goríbi. Itminanor sáñte zaiyó, dhúc gorí uçí giyói, en no. Itminanor sáñte ruku goríbi. Yar baade, yar mazé de asé tasbih for, rukur mazé. ثم ارفع حتى تعتدل قائما. Yar baade rukuttu uzu ói tíya. Uzu ói tíya, yóre سمع الله لمن حمده hoi baade, uzu óiyore tíya, uzu ói tíya, yián namazor wajibator bútore. Hodún maincé ki goré? Rukut zaiye, eddúk uçíyore dhac gorí sójdat zaiyegói. Íbar kiyam hoçé, kouma ziyánor hoó, kiyam hoçé. Allar nobiye hókum diye, rukuttu, ثم قم، ثم ارفع حتى تعتدل قائما, adolor sáñte uzu óiyore tíyabi, adolor sáñte uzu óiyore tíyabi. Ya zodi añára adol no goríyore, insáf no goríyore de asé, eddúk tíyaiyore sójdat giyé goi de óile, añárar ekkán wajib torok óiye. Añárar ekkán ki óiye? Wajib torok óiye. Ettí eknor baade Allar hamdó sona gorón. Eddin Rosul sallallahu alaihi wasallame namazot tíyaiyé, tamam sáhabaye keram ókkole rukuttún uçí baade dua zainto de, "Rabbana wa lakal hamd", au "Rabbana lakal hamd", diniyan asé. Ibá zainto sáhabaye keram ókkole. Uggúa sáhabi namaz lon no fa, foila cúruttu takbiror cúruttu ai no fare, mazé háli mikká ma duñri duñri ore aiccé gái. Allar nobi zettót mazé "Sami Allahu liman hamida" hoiyé, uggúa sáhabi fisóttu foredde, "Rabbana wa lakal hamdu hamdan kathiran tayyiban mubarakan fih." E dua ibá foijjé. Rosul sallallahu alaihi wasallam namazor salam firaiyé. Salam firai baade hoódde, "Manil qari?" Ó dua uggúa foijjé de ibá honnúa? Sáhabaye keram ókkole ezzon ar ezzonor ikká sar, ubaye dhorai giyói. Kiyólla bec foijjé de, tamam sáhabaye keram ókkole tura gorí zanito de, "Rabbana lakal hamd", au "Rabbana wa lakal hamd", eddúr zanito de. Ubaye ekká barai ore foijjé, "Rabbana lakal hamdu hamdan kathiran tayyiban mubarakan fih", ibá foijjé. Te Allar nobiye hoódde, "Foró ya honnúa, rukuttu uçí baade lamba mikká ma dua goijjé de, lamba mikká ma hamdó goijjé de, ibá honnúa?" Ahérittu manúic ubaye de asé, sáhaba ubaye át tuli ore hoódde, "Ya Rosulallah, añí." Rosulullah sallallahu alaihi wasallame formar, "Tuñí zettót mazé 'Rabbana wa lakal hamdu hamdan kathiran tayyiban mubarakan fih' ibá foijjó, añí de asé hodún fírista ókkolore dekídde, taqriban bid'un wa sittuna malaika, 60 ottún aró beci fírista ókkole afosor mazé de asé zogora lagar, e ajor iín añí loi zaiyum de Allar hañsé, manúic ibáye foijjé de, kalima ibá foijjé de, ajor iín añí loi zaiyum hoiyóre de asé, ítara afosor mazé hoijja lagar, Allar hañsé loi zaibólla, endilla fozilot wala ajor Allah Rabbul Alamin manúic ibáre diyé de. Subhanallah. Baitta baitta kalimar mazé añáráre edún edún ajor ókkol der. Toi Allar nobiye manúic ibáre hoódde, zibáye namazor mazé tin motta de feçáiye namaz foribólla. Tuñí zettót mazé rukúr mazé, rukúttun itminan óiba rukúr mazé, yar baade rukúttu adolor sáñte tiyaiba, tiyaiba de hon dua wa, "Rabbana wa lakal hamdu hamdan kathiran tayyiban mubarakan fih." Lamba no faródde óile sirif eddúr foriba, "Rabbana lakal hamd." Yar baade Rosulullah sallallahu alaihi wasallame formar, "Thumma usjud hatta tatma'inna sajida." Yar baade sójidat goró, sójida goró cúndor gorí, itminanor sáñte sójidat zai baade itminanor sáñte sójida goró, dhullur dhullur subhan rabbiyal ala, subhan rabbiyal ala, subhan, forer ne no forer ibar gún iba edde no buzer. Engori ore no uiththó, itminan ówa foribó. Cántir sáñte, aramor sáñte, itminanor sáñte sójida goró. Allar nobi sallallahu alaihi wasallam hádisor mazé formaiye de, manúic ókkol Allar loiyóre bekkúnottún aró dháko de hon woktór mazé, sójidar woktór mazé. Tuñí Allar loiyóre dháko óiyo, Allar loi bilkúl korib óiyo de, namazor mazé korib óiyo, namazor mazé abar bekkúnottún aró dháko de manúic sójidar mazé. Tuñí Allalla sójida gorór, Alla tuáñr bekkúnottún aró korib, yíanor mazé tuñí Allalla dilottú de asé tosbí foró, "Subhana rabbiyal a'la, subhana rabbiyal a'la, subhana rabbiyal a'la." Homse hom iín foró, oinno oinno dua, beci lamba lamba dua aiccé. Beci lamba lamba dua ókkol asé sójidar mazé. Beci no zanódde óile homse hom olfo yían óile foró. Subhana rabbiyal a'la, itminanor sáñte foró, dhuc gorí zaiyó, dhuc gorí no uiththó sójidattú. Te Allar nobiye formadde manúic ibáre, "Thumma usjud, sami Allahu liman hamida" zai hoi baade, ahírittú de asé takbiror sáñte sójida gor. "Hatta tatma'inna sajida", sójida endilla gorí gorí baade, tuáñttú itminan hásil ó fán, itminanor sáñte sójida goró. "Thumma irfa hatta tatma'inna jalisa", yar baade dui sójidar dormiyanor mazé uggúa boithók goró, itminanor sáñte. "Waf'al dhalika fi salatiha kulliha." E torika loiyóre, itminanor sáñte, kúcur sáñte, kúdur sáñte tuñí namazoré foró. Endilla gorí namaz foribólla Allar nobi añáráre taalim diyé. Añára zodi ehón namaz no zani, dhullur dhallur mari foridde óile, añárar namaze añáráre no basaibó. Etolla báiyain ól, Allar nobiye namazoré zendilla gorí foitto hoiyé, endilla gorí foribólla kucíc goijjum. Ruku, sójida itminanor sáñte, kouma itminanor sáñte, tacahhudor mazé itminanor sáñte boi, Allaré dekí fán gorí ebadot goijjum. "An ta'budallaha ka'annaka tarahu, fa in lam takun tarahu, fa innahu yarak." Hádise Jibrilor mazé aiccé, Muslim Corifor. Jibril aláihis salátu wassalám formadde, "Ya Rosulallah, muhsin, ihsán hare hoó de?" Allar nobi sallallahu alaihi wasallame juab diyé de ki, "أن تعبد الله كأنك تراه." Tuñí de asé Allar endilla gorí ebadot gorór, zendilla Allaye tuáñre dekér. "فإن لم تكن تراه", tuáñr iman aijjó mozbut no óiye, Allaré dekó fán gorí ebadot gorí no farór, duniyawi kíyalat matár mazé góler, ki goríba? Ala dile dile yián dhakó de ki, mui Allaré no dekí de óileyo, moré de Allaye dekér, yián kíyal goró tuñí. Tóile báiyain ól, endilla hushu huzur sáñte zodi añára namaz fori faijjí de óile, e namaz iín añárar de asé buraittún basaibó. إن الصلاة تنهى عن الفحشاء والمنكر ولذكر الله أكبر. Allah Rabbul Alamine formadde, becók manúic namaz hoóde yáni manúic ókkolor de asé buraittún basa, namazoré namazor dóil gorí foridde óile. Ya zodi ek wokto foijjí ar ek wokto no fori, hamoré montu raikki namazoré fissá félli, endilla óidde óile, ó Suratul Maun ubar yad rakíba, فويل للمصلين. Benamazi, zará de asé namazoré eckára goré, itarálla hálaki, itarálla borbadi. Etolla báiyain ól, namazoré cíko, Romzanolla toiyari goró, tarabilla redi ó, ruzalla redi ó, nizoré de asé jahiz goró, toiyar goró. Ruza rakí hoggúa hoggúa maza hále, ekkubare Caban thiañ Allar nobiye tamam cáhar, cáharu Caban yián guñça ruza rakíto. Allar nobiye, sáhabaye keram ókkol endilla rakíto, añára de asé komzur iman wala, bekkún rakí no failleyó, olfo olfo Romzanor mazé tuáñttu muckil no fán, yá de asé asté asté kucíc goró, uggúa duwá ruza rakíyóre nizoré nizoré de asé thakawot mehsus goró, Romzanor mazé de asé tuáñttu muckil no fán, tarabi foitté muckil no fán, yáloti adot goró, adá raitta uçíyóre dui rakát namaz foró, sair rakát namaz foró, Romzanor mazé foribar, foronor adot goríbolla. Yáloti toiyari goró, namazoré cíko, ruku sojida hondilla gorí goré de, iínoré cíko, no zanódde óile, ó bazi, mui Romzanor mazé keéngorí tarabi foijjúm de, mui de asé fañs fañs sura no zanom, mui keéngorí tarabi forim, ar fañs fañs sura cíkibolla kucíc gorí, ulamaye keramor homi nái, lainor mazé, oinno oinno gurubbator mazé, endilla TikTokor mazé ulamaye keramor homi nái. Añára de asé, iínoré dóri dóri, uggúa uggúa sura thík gorí, ekkán ekkán namazor rukun ókkoloré thík gorí, endilla ruku sojida añára tortibor sáñte no gorí de óile Allaye añárar namaz kobul ódde no goríbo de. Ruku sojida zodi añára tortibor sáñte no gorí de óile, Silsilatus Sahiha hádisor kitab, 568 nombor hádis, 568. Abu Huraira radiyallahu ta'ala anhu ye rewayat gorér, إن الرجل ليصلي 60 سنة ما تقبل له صلاة. Rosulullah sallallahu alaihi wasallame formar, إن الرجل, uggúa maincé, ليصلي, namaz foré, 60 سنة, 60 bosór. Uggúa maincé 60 bosór namaz foré, ما تقبل له صلاة, manúic íbar namaz Allar hañsé kobul noór, 60 bosór namaz foijjé de. Ho bosór? 60 bosór. Allar nobiye formadde, uggúa maincé 60 bosór namaz foijjé, manúic íbar namaz Allar hañsé kobul noór. Kiyólla kobul noór de? Allar nobiye formadde, لعله يتم الركوع ولا يتم السجود، ويتم السجود ولا يتم الركوع. Íba de asé sójidare cúndor gorí goille rukure no goré, rukure goille sójidare no goré, dhullur dhallur mari, eddur de asé thaim fas goijjé. E manúic íbaye zodi 60 bosór namaz foijjé de óileyo, namazor tortibor sáñte zani húniyo no foré de óile, manúic íbar namaz Allar hañsé kabile kobul no. Etolla báiyain ól, cíki, kucíc gorí, namazore cíki. E namazore de asé eri no diyum de no diyum. Aijjaloti de asé wada gorí, ó Allah, mui de asé namazore eri no diyum. Namazore zará eri de, ítara bóle kaforor hataror mazé zagói. Añárar de kaforor dormiyanor mazé dhebalor nam óilde namaz. E namazore zodi añára eri di de óile, añára kaforor thalor mazé zaiyóre foijjum boi. Yián hoiyóre Allaré foriyad gorí, Allah, mui de asé aijjaloti namaz eri no diyum. Ó Allah, mui de asé aijjaloti namazore cíkiyóre, sura kerat cíkiyóre, dua durud cíkiyóre, tosbih tahmid cíkiyóre, namazore foribálla kucíc goijjum. Eén hoiyóre aijjaloti de asé añára Allar loiyóre wada gorí. Allah Rabbul Alamin añára bekkúnore toufik nosib gorouk. Namazore de asé fañs wokto thaim mozin foribálla, wokto mozin namaz foribálla, namazore de asé cíkiyóre Allar nobiye zendilla gorí namazore foijjé endilla gorí foribálla. صلوا كما رأيتموني أصلي. Tuáñra more zendilla gorí namaz foridde dekór, endilla gorí namaz foriba de, eçé dusara honó ekkán rasta nái. Tóile Allar nobiye zendilla gorí foijjé endilla gorí fora foribo namaz kobul óite. Endilla gorí cíka foribo namaz kobul óite. Etolla báiyain ól, Allar nobir Duniyaittú zonor ahéri nosiyot ummot ókkolólla, yían ki? Duniyaittú zar zar moutor woktór mazé Allar nobi añárálla nosíhat goijjé de yían ki? الصلاة، الصلاة، الصلاة وما ملكت أيمانكم. Ó añár ummot ól, namaz, namaz, namazoré eri noiddo. Namazoré eri noiddo. وما ملكت أيمانكم, tuáñrar matahátor mazé gulam óile ók, bou óile ók, zará asé, itaráre duk noiddo. E diyan nosíhat gorír Allar nobiye duniyaittú zaiyé de. Ahéri nosíhator mazé ekkán nosíhator nam óilde namaz, namaz, namaz eri noiddo. Aijja namazor ahámmiyot añárar bútore nái. Ahámmiyot toiyari gorí báiyain ól. Namazoré thík gorí foribólla kucíc gorí. Namazoré de asé wokto mozin foribólla kucíc gorí. Duniyair mazé namazoré zará foijjé, kiyamotor moidanor mazé Allar kahariyot, jalaliyot loiré zettór mazé Allah e manúic ókkolor muúntu aibó, manúic ókkol girgirai hafibó, nofsi nofsi hoiyóre guzoribó. Eçé zará duniyair mazé namaz foijjé, itará de asé Allar jalaliyot, Allar kahariyot kiyamotor din dekíle mottor itará bekkúne sójdar mazé foribó. Lekin zará namazoré de asé thaim mozin no foré, wokto mozin no foré, itarár hálot hondilla óibo, itarár fit ziyán asé yían dóro ói zaibógoi, itará tíattún rukút odda zai no faribó, dóro ói zaibógoi. Itará Allalla sójda gorí no faribó kiyamotor din, zará duniyair mazé wokto mozin namaz no foré. Allah Rabbul Alamin añára bekkúnoré fañs wokto namaz foribólla toufik douk. Jahannamor mazé ekkán gañra asé. E gañra ibár nam óilde Gai. Gai hoiyóre jahannamor mazé ekkán gañrar nam. Wadi. Gain ya, Gai hoiyóre. E Gai yíane bóle, eddine 70 motta Allattún fana sa, ó Allah, añáráre de asé ekka jahannamottún neela. No, jahanname Gai hoóde gañra íbattú fana saá de. Ó Allah, Gai hoóde yíanottú ekka añáráre dure gor, yíanor gorom beci de, jahannam nize Gai yíanottú bordac gorí no faribó de. Jahannam nize Allaré foriyad goríbo, Allah, e Gai hoóde zaga yíanottú añáráre ekkán basa. Allah Rabbul Alamin Kuranor mazé formadde, فخلف من بعدهم خلف أضاعوا الصلاة واتبعوا الشهوات فسوف يلقون غيا. Zará namazoré fissá félai diyé, أضاعوا الصلاة, namazoré zaya gorí diyé, fissá félai diyé. واتبعوا الشهوات, nizor mon zokká zindigi guzari goijjé, mone ziyán mone hoó yían goijjé. Allaye formadde, فسوف يلقون غيا, manúic iínoré Allah Rabbul Alamin jahannamor Gai hoóde gañra yíanor mazé félaibo. Allah añára bekkúnoré basibólla toufik douk. Allah añára bekkúnoré e jahannamor azabottún basibólla toufik douk. Kiyamotor moidanor mazé foila hisafor mazé Allaye fusár goríbo de yíanor nam óilde namaz. Namazor mazé zará bazibó, ítara baki bekkúnor fottí ekkán sowalor mazé bazi zaibógoi. Namazor mazé zará kamiyab óibo, ítara de asé fottí ekkán sowalor mazé kamiyab óibo. Allah añára bekkúnoré namazi boniyóre duniyar mazé zindigi guzaribólla toufik nosib gorouk. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون. وسلام على المرسلين. والحمد لله رب العالمين. وجزاكم الله خيرا. والسلام عليكم.